ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif al-imam Al-Habib Muhammad bin Salim bin Hafiz fi kitabih At-Tazkiratul Hadramiyah radhiyallahu anhu wa ankum wa an jami'il muslimina fid darainil amin. Berkata Al-Imam Al-Habib Muhammad bin Salim bin Hafiz di dalam kitabnya At-Tazkiratul Hadramiyah, fikih tasawuf wanita, sampai daripada perkataannya mubtilatus shalah. Bujur lah nih. Pambahasan tentang pambatal-pambatal sambahyang. Jadi setelah kita belajar lah rukun, sudah belajar rukun ya kalo. Syarat-syarat sambahyang sudah belajar. Nah, kemudian kita pelajari jua apa saja mubtilatus shalah, pambatal-pambatal salat. Sakira kita tidak melakukan hal tersebut. Bila kita melakukan salah satu pambatal-pambatal salat, hancur salat kita. Biar 1000 rakaat. Biar 1000 rakaat. Han, pentingnya ilmu tu lah. Han. Al-amal bil ilm. Makanya amal ibadah tu mesti dengan ilmu. Bilanya orang baamal, orang baibadah tanpa ilmu, mardudatun la tuqbalu. Kada diterima. Ditolak. Nah, makanya bagus kita hadir majelis, sama-sama belajar. Tunggal gamatan, ya kalo? Al-ilm bitta'allum. Ilmu itu didapat dengan belajar. Kada mau, ah, bajalannya haja kena. Kada kawa bajalannya haja. Ya kah, sejalannya aja kena tahu aja. Oh, kada kawa. Laisal mar'u yuladu aliman. Tidak ada orang itu dilahirkan dalam keadaan alim, kada ada. Kada ada. Kaya ulun. Ulun kada pang mengaku alim pang lah. Ibaratnya kan, nah, tahu rukun sambahyang, tahu rukun wudu, tahu syarat-syaratnya, tahu pambatal-pambatalnya, ini sah, ini tidak, ini diterima atau tidak. Nah, itu belajar jua, belajar. Nah, makanya jangan sampai kita remehkan belajar. Jangan, oh, kada apa-apa aja kada belajar. Oh, kada kawa, kada kawa. Nah, jadi mubtilatus shalah tu, mubtilatus shalah nih ai. Mubtilatus shalah. Lain mubtalat, lain. Mubtilatus shalah. Tu kan kada ada garisnya tah. Mubtilatus shalah. Pambatal, pambatal salat. Nah, apa kita belajar pambatal-pambatal salat? Kada belajar kada tahu. Kada belajar kada tahu. Al-umur allati tabtulu shalah biwujudi wahid minha 14. Al-awwalu al-hadas, sawa'un kana hadasan asghar aw hadasan akbar. Ats-tsani wuqu'un najasah illam tulqa halan min ghairi haml. Ats-tsalitsu inkishaful aurah illam tastur halan. Kita baca dulu Arabnya. Ar-rabi an-nutqu bi harfain aw harfin mufhimin aw harfin mamdudin ma'al amdi. Amman nasiyah fayughtafar laha ila arba' kalimat urfiyah. Al-khamis fi'lu syai'in min mubtilati shaum kal akli wa syurbi wa nahwihima. As-sadisu al-aklu al-katsir nasiyan. As-sabi'u salasu harakat mutawaliyat walau sahwan. Ats-tsaminu al-wasbah wa hiya raf'ul qadamain ma'an minal ard. At-tasi'u ad-darbatul mufritah wa mithluha al-harakah al-wahidah biqasdil la'bi fa innaha tubtilus shalah. Al-ashir taqaddumul ma'mum ala imamihi bi ruknain fi'lain wa takhalluf bihima bi ghairi udhrin. Al-hadi asyar ziyadatu ruknin fi'liyin amdan. Ats-tsani asyar niyatu qat'is shalah ka an tanwil khuruj minha. Ats-tsalits asyar ta'liqu qat'iha bi syai'in ka an tanwiya idza ja'a fulan kharajat minha. Ar-rabi' asyar at-taraddud fi qat'is shalah ka an tahdutsa laha hajatun fis shalah fataraddada bainal khuruj minha wa takmiliha. Hal-hal yang membatalkan salat. Nah, bismillah kita belajar lah. Hal-hal yang membatalkan salat ada 14. Nah, 14. 14. Bilanya tagawi 14 nih, nah, batal. Lah, diulang salatnya. Diulang. Wajib maulang. Yang pertama hadas. Baik hadas kacil ataupun hadas besar. Hadas kecil apa ya? Bakamih, bakantut, ya kah, bahera, maginnya itu bahera. Nah, tagatok, ya kah? Itu hadas kecil tuh. Intinya batal lah, ya kah? Batal lah wudunya. Pambatal-pambatal wudu ada berapa semalam tuh kan? Nawaqidul wudu nih. Pambatal-pambatal wudu kan sudah kita pelajari tah. Pambatal-pambatal wudu kan kita sudah belajar, pambatal-pambatal wudu. Ada empat semalam ya kalo? Iyalah, ada ingat lah. Pambatal wudu ada berapa? Nah, ayo. Pambatal-pambatal wudu ampat. Ingat ya lo, ampat. Masa kada ingat? Ampat lo. Ampat. Nawaqidul wudu arba'atun. Pambatal-pambatal wudu ada ampat. Yang pertama, bersentuhan kepada yang bukan mahram. Tagatok laki. Ya kah? Batal. Kan laki saurang ja batal, apalagi laki urang. Nih, laki saurang ja batal, apalagi laki orang. Batal, satu. Apalagi yang kedua semalam ya? Apa nih? Pambatal wudu. Hilang akal. Antah itu tidur. Bila baudu, guring. Apa guru jar hukumnya ulun ni baudu pang sudah, cuma taguring, mangaruh ha pulang guru ai, sawat mimpi bajalanan ka Makkah. Nah, batal wudunya. Nah, hilang akal. Atau pingsan saumpamanya. Lah, sembahyang nah. Maangkat takbir, dabau aja, gugur urangnya. Kenapa? Pingsan. Kan ada tuh. Ada nang kaya itu rajin urang rajin. Tapi apa sambatannya lah? Gila babi kah jar? Apalah yang nya rajin ada yang ayan, ayan, ayan. Nya sumbat kadang-kadang labah nya. Nya kena ya badiri saurangnya. Itu ayan lah namanya tuh. Ayan lah. Itu penyakit apalah kaya itulah? Kenapa jadi kaya itulah? Nauzubillah pang lah, nauzubillah han. Ada nang kaya itu rajin ada. Tabahnya. Kena bangun pulang. Lah termasuk dah tuh. Ketika salat jangan dilanjutakan, wudu. Nah, ada yang kada tahunya, bas rabah. Bangun pulang, takbir pulang, apa ngarannya, lanjutakan sembahyang. Ada sah. Itu hilang akal dah. Nah. Pingsan, ya kalo. Mabuk, mintu jua mabuk. Ya kah? Batal wudunya. Dua, ya kalo. Yang ketiga apa ya? Kaluar dua jalan. Ya kalo. Al-kharij min ahadis sabilain. Kaluar di antara dua jalan. Ya kah? Jalan muka atau jalan belakang, entah itu babantuk atau kada babantuk. Babantuk kamih, tahi, yang kada babantuk pang, angin. Kaluar di muka atau yang di belakang nih. Batal. Ya lah. Kemudian, apa lagi yang keempat? Terakhir, menjapai kamaluan. Nah, empat buting pambatal wudu. Empat buting lah pambatal wudu semalam, maka kita belajar semalam. Ya kah, bersentuhan yang bukan mahram, ya kalo laki-laki, perempuan nih. Kemudian iltiqa basyaratai rajulin wa mar'atin, ya, bertemu dua kulit laki-laki dan perempuan ajnabiyain, ya kah? Orang dewasa bukan mahram, ya kah? Tanpa penghalat. Satu, ya bagatokan deh laki-laki bibinian yang bukan mahram. Kemudian keluar di antara salah satu dua jalan, ya kah? Keluar salah satu dua jalan, entah itu hadapan atau belakang. Kemudian pingsan, ya kalo? Pingsan atau hilang akal atau tidur. Kemudian menjapai kamaluan. Nah, itu bilanya manggawi itu tuh batal wudunya. Itu ngarannya hadas kacil, tuh hadas kacil. Nah, melakukan hal salah satu yang empat perkara itu ketika salat batal. Batal. Atau misalnya sebelum salat inya belum baudu lagi, batal, kada boleh. Lah, kada boleh. Wajib inya maulang salatnya. Nah, hadas basar ataupun hadas kecil. Yang pertama hadas, berhadas lah, baik hadas kecil ataupun hadas besar. Hadas besar tahu pian berataan. Haid, ya lah, nifas, wiladah, junub. Itu hadas besar berataan tuh. Pokoknya hadas kecil yang mewajibkan wudu. Tulis di higa nih. Hadas kecil yang mewajibkan wudu. Hadas besar yang mewajibkan mandi. Nah, itu. Bila hadas kecil, pokoknya bilanya wajib baudu tuh hadas kecil. Hadas besar yang mewajibkan mandi. Nah, itu sudah paham sudah tuh. Itu yang pertama. Itu yang pertama lah. Kemudian yang kedua, terkena najis bila tidak langsung dijauhkan tanpa membawanya. Jatuh najis. Sembahyang barikit tahi cacak. Kan banyak nah ya lah. Banyak kada? Banyak. Sembahyang nih. Sakalinya barikit tahi cacak di talapak batis. Batal. Baulang sembahyangnya. Kada apa-apa aja. Allah Ta'ala tuh maha pangampun. Oh, kada kawa. Lain babnya ngini. Pian sembahyang kada sah, nah makanya tadi belajar. Kada guru jar. Ulun belajar jua, Allah Ta'ala tuh maha pangampun. Pulang nih han. Makanya pikihnya pikih-pikih, ya kalo masalah tasawuf, tasawuf bujur aja, masalah tasawufnya bujur aja, Allah Ta'ala tuh maha pangampun, maha panyayang. Sidin tuh ibaratnya paham aja. Kayapa ibadah kita nih ibaratnya yang kukurang labih itu Allah Ta'ala kukurang labih aja. Tapi munnya syariatnya luput, sembahyang kada baudu. Kayapa? Kada apa-apa aja jar. Nya yang penting hatinya jua ingat. Kada mau. Kada mau, mau lah. Kada mau nah kaya itu. Ada lo kaya itu ya kalo rajin. Anu jar. Sambahyang tu kada wajib buhannya jar. Inti dari sembahyang tu kan ingat. Asal ingat ja kita tu sembahyang am sudah jar. Nah, ham. Tasalah ngitu ngarannya. Pian sambahyang, sambahyang, ingat. Ketika sambahyang, ingat pian lawan itu yang bujur. Aqimis shalah li dzikri. Salatlah kalian untuk apa? Untuk apa kita salat? Supaya ingat lawan Tuhan. Lah, jangan diambil sapanggal-sapanggal aja. Nya inti dari salat itu ingat kalo jar. Dagin yang penting ingat walaupun kada sambahyang, kada mau. Lah, ngarannya as-shalah aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir wa mukhtatamatun bitaslim. Yang namanya salat itu adalah ucapan, perkataan yang diawali dengan takbir dan diakhiri dengan salam. Itu namanya salat. Ucapan, Fatihah, takbir, ya kalo? Itu ucapan, tahiyat, salawat. Aqwal, perbuatan, ruku, i'tidal, sujud, ya lah? Itu perbuatan diawali dengan takbir, diakhiri dengan salam, itu namanya salat. Kada dang salat tu ibaratnya ketika mendengar azan, bapajam sidin. Sudah aja. Sudah aja. Sudah aja sidin nih. Kenapa jadi sudah? Inti dari salat tu kan ingat aja kalo jar. Nah, salah ngarannya, kada mengaji itu ngarannya. Pian tetap aja salat, salat tetap aja. Iya kah? Nah, kaya urang jua tah. Nah, kaya urang jua Nabi Muhammad sampai bangkak batis. Ya, ketika salat kita ingat itu yang bujur. Jadi syariatnya jalan, hakikatnya jalan. Bukan hakikat aja mainnya. Hakikat aja nah ingat. Nah, itu kan hakikat aja nih ai. Syariatnya kada. Ya kah? Langsung ke dagingnya aja, Guru ai, jar. Manyamannya, ini apa nih? Donat. Lapar parut. Rasai. Kena aja gin. Kada langsung aja, Guru ai, baibadah sembahyang tuh langsung aja jar, dosa pakai kulit, kada usah bakulit-kulitan, kada mau. Ya kada bakulit-kulitan, langsung dagingnya aja jar, kada mau. Nabi Muhammad ja kada nang kaitu, ya Allah. Nabi Muhammad ja sidin sampai bangkak batis. Maulah kita sembahyang asa ingat. Nabi Muhammad tuh kurang ingat apa sampai bangkak batis. Nabi Muhammad tuh kurang ingat kayapa lagi lawan Tuhan. Ya kah? Nah. Nah, tu tasalah lah. Tasalah ta. Hati-hati pian pangajian-pangajian nang kaitu ta. Salah kai. Salah kai kaitu. Sembahyang tetap haja. Ya kah? Syariatnya nih jalan nih. Hakikatnya main jua ingat lawan Tuhan. Af'al, aqwalnya. Ya kalo? Nah. Kaitu ta. Makanya mahal pian lah, majelis ni mahal. Mahal. Seandainya nih lah majelis ilmu nang kaini nah. Kaya kita belajaran nih lah. Ditampakakan nih. Anu ini pahalanya. Ini kaya kita hadirin majelis nah. Ditampakakan pahalanya. Kada usah sajam 2 jam. Kada usah pian mulai awal datang tadi nih. Seandainya datang pauncitan ke sini, pauncitan datang. Ditampakakan pahala yang hadir majelis tah dengan apa namanya, kepada orang-orang yang ada di dunia ini, niscaya mereka akan meninggalkan semua aktivitas yang lakukan. Jaka ditampakakan nah, yang bagawi kada lagi bagawi, yang di kantor kada di kantor-kantor lagi. Jakanya ditampakakan, cuma ngaran kada ditampakakan ya kalo. Nah, lalu urang-urangnya aja yang hadir. Wahini nyaman pian belajar ilmu ni nyaman, kada mesti lagi hadir ke majelis. Lab ada, YouTube ada, TikTok ada. Nah, nyaman sambil, cuma jangan jua lah. Ibaratnya mantang-mantang wahini dipermudah fasilitas untuk belajar nih lah. Lalu kada ke pengajian lagi. Oh, kada, Guru ai, kada lagi ke masjid ja. Kada lagi ke majelis napa. Ada sudah nih. Nih. Sosmed. Ya. Ada sosmed dah. YouTube ada, iya kah? Nah, kada perlu lagi, oh, jangan. Lain jua pang pahalanya, lain jua pahalanya. Nih, boleh nang kaitu kalaunya pian kadada waktu, kadada kesempatan nih lah untuk belajar, oke lah. Daripada pian dengarakan dangdut, ya lah. Daripada pian menonton sinetron lah, baik nonton kita nah. Kenapa? Sinetron. Ya bagus jua pang ya kalo pian ada kajian lab lipe, lipe, lipe. Nah, siaran langsung. Ya kah di sosmed, entah itu di YouTube, di TikTok. Bagus pian ikuti kajiannya. Tapi jangan sampai pian tinggalakan majelis-majelis taklim. Lain jua pahalanya. Lain jua. Sama lah, Guru, jar. Oh, lain. Lain jua pahalanya. Mungkin ilmunya sama, tapi pahalanya yang didapatakan beda. Al ajr ala qadri ta'ab. Pahala yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan ya tergantung sebesar apa pengorbanan kita untuk melakukan ibadah tersebut. Kita nih lah hadir majelis, oh, pengorbanan nanti luar biasa. Tapasan belum karing, belum batapas, Guru ai. Bamasak balum. Anak manangis. Dipaksakan hadir majelis. Oh, pengorbanannya luar biasa nih, pahalanya ganal jua. Iya kalo. Pahalanya ganal jua. Nah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nah, jadi yang kedua terkena najis. Terkena najis batal. Kita sembahyang. Allahu Akbar. Tes ja menetes di baju, woi. Cacak behera. Kalaunya, nah, kalau cacak behera tuh lihat tuh, kalaunya basah yang gugur, pacul baju, ganti baju, baudu baasa, sembahyang pian. Kalau basah. Tapi kalau tahinya itu karing, karing, tak gugur. Gugur, gugur aja. Gugur, ya gugur pang kada tabawa tuh. Munnya tagugur buat ka kantong jatuhnya. Batal, ya kalo. Ini kada tagugur, tak gugur ka lantai inya sudah. Nah, ini kada apa-apa. Kada apa-apa. Inggih. Artinya gugur kaya itu ja toh lah. Nah. Ka sajadah kada masalah, asa jangan pian sujud situ. Inggih. Heeh. Batal. Pon. Bulu kucing itu najis. Kaidahnya kaya ini nah, kaidahnya perlu pian catat. Setiap sesuatu yang tidak bisa dimakan, kucing tuh kawa kah dimakan? Ada kah sini yang makan kucing? Atau kucing makan pian? Setiap binatang yang kada kawa dimakan, itu najis. Apa-apa yang terpisah dari inya, dihukumi najis. Bulunya pang, najis. Najis tak? Kayapa guru, ulun ni guru ai di rumah banyak banar kucing, 10 ikung di rumah kucing. Hibak bulu kucing di ambal, apa, di karpet. Di karpet banyak banar guru ai, asa ngalih banar pang. Mula kucing tu pulang baulit-ulit, katuju banar inya baupang-upang. Nah, kayapa tu? Nah, kalaunya memang sulit untuk dihindari, maka dimaafkan. Nah, dimaafakan. Ngalih dihindari, kayapa? Sudah jua. Ya kalo? Kena tajajak pulang. Kabanyakan kucing. Nah, sulit kawan dihindari. Nah, kada masalah. Kada masalah. Tapi kalau pian batakon, apakah bulu kucing najis? Jawabannya najis. Najis. Makanya pian bilanya imbah baudu jangan baistilah manjapai kucing. Jangan. Amun inya mauliti sorang kada masalah. Inya, iya kalo? Basumbahyang, Allahu Akbar, ulit, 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 ulit kucing nih. Nah, kada batal. Lain misalnya pian imbah baudu, mangacak kucing, tapacul, barikit bulunya di tangan pian, tabawa pian sembahyang. Nah, kada saham. Najis tu. Najis nih ai. Hanya pian bila handak sembahyang tu kibah dulu nah. Sajadah kibah. Kibah lo, bulu kucingnya. Kalau pina, ya kalo. Najis. Bilanya takana najis, batal. Takana najis. Kemudian, najis tu banyak ai lah, paham ai lah. Takana tahi cacak atau tahi yang lainnya. Najis. Entah itu di badan kita atau di pakaian kita. Pakaian dipakai, ya kah, di awak kita, atau badan kita kana, atau tempat pasujutan, tempat kita salat kana jua. Makanya ya kalo kita sembahyang tu bagusnya baalas, basajadah. Ya kalo? Basajadah. Mun kada basajadah, ya takhawatirnya ya kalo ada najis. Nah, kaya di lantai nih ya kalo. Kalau pina ada najis banar ai. Nah, makanya kita basajadah. Nah, sakira ya kada salat di tempat yang najis lah. Kaya itu. Tetap batal. Makanya kisah kada tahu ja pian. Kisah kada melihat itu berarti melihat lah. Kisah kada melihat. Sudah pelajari. Amunnya kada tahu, selama kadanya ada, nya kaya ini. Hukum, kadada hukum bagi orang yang kada tahu. Satu. Bagi orang yang lupa. Bagi orang yang tertidur tu kadada hukum. Kada tahu jar, kada tahu kaya apa? Kada kawa ai kada tahu. Ya kah kada tahu. Padahal ada apa, najis misalnya nah di batis nah ya, kalau di telapak batis. Cuma inya kada tahu, kada batal. Mun tahu, sudah tahu, paksa pulang. Satu. Yang kedua, kelupaan. Siang hari bulan Ramadan, nah, buka kulkas, minum teh es, asa haus. Gok, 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 dua tiga cangkir, habis. Astagfirullah, jar. Astagfirullah, jar. Ramadan. Nah, kada tahu, anu, lupa. Lupa, kada ingat nih bulan Ramadan. Nah, kada apa-apa. Katiduran misalnya lah, nah, guring. Nih, imbah bulik nih, guring. Bulik, guring. Sakalinya bangunnya napa nih? Bangunnya imbah magrib atau imbah isya. Baasar balum, bamagrib balum. Urangnya taguring. Kada ada hukum. Jadi tiga yang kada ada hukum. Orang yang lupa kada ada hukum. Orang yang kada tahu kada ada hukum bagi inya. Orang yang tertidur kada ada hukum. Nah, jadi mun kada tahu tuh kada anu lah. Mun tahu sudah, nah, maulang. Kemudian tersingkapnya aurat bila tidak langsung ditutup. Yang ketiga mah pambatal salat nih, terbuka aurat. Nah, makanya hati-hatilah aurat. Insya Allah pembahasan aurat nih kita bahas pertemuan akan datang. Ada pertanyaan? Wah, langsung. Salat tanpa baju, cuma pakai mukena. Gini, Bu, selama pakaian itu tidak menampakkan warna kulit pian, warna kulit pian kada kelihatan lagi. Ya lah, tertutup haja, kada masalah. Inggih. Kada masalah. Karena masalah aurat ni kan kita bahas pertemuan akan datang kena. Makanya kata deh, ulun masalah aurat kena kita bahas, bahasa. Di mana aja aurat-aurat tuh. Sebujurnya setelah ini nih ada pang pembahasan aurat secara detail setelah ini. Cuma kada apa-apa karena kita minggu yang akan datang. Nomor 3, kena kita bahas masalah aurat. Misalnya, sembahyang, pas rakaat terakhir itu kan aturannya tahiyat, akhir, tapi kita berdiri, itu sembahyang sorangan, kita berdiri, pas sudah berdiri, ingat, ah, pas sudah, apa nih, rakaat akhir tadi, itu kayak apa tuh, batal atau duduk? Jadi pian sembahyang lah, padahal rakaat terakhir nih, sakalinya pian berdiri, lalu kayak mahayal tuh modelnya lah. Astagfirullah, aturannya salam nih lah. Berarti pian langsung aja pian bebulik, beduduk. Salamnya lagi. Inggih. Dan setelah itu baru pian sujud sahwi. Sujud sahwi kelupaan. Inggih, inggih. Sebelum salam pian. Nah, jadi bebulik tuh, kan sudah membaca tahiyat tadi kalau membaca tahiyat, sujud sahwi dua kali, salamnya lagi langsung. Kada batal, kada. Inggih. Tahiyat, kunut. Heeh. Heeh. Karena itu perkara yang sunnah. Karena itu perkara yang sunnah, perkara yang sunnah. Jadi bilanya sudah melewati, sudah sampai ke rukun selanjutnya, kan sunnah nih, sunnah kada apa-apa itu tinggal. Bilanya kita mementingkan yang sunnah, sedangkan kita sudah melakukan yang rukun selanjutnya, nah itu batal. Sedangkan ini kan pian sudah, ibaratnya sudah selesai dah. Ya, jadi, inggih, inggih, yang bermahayal, kemudian langsung aja lagi duduk, pian langsung sujud dua kali sujud sahwi ya kalau hanya salam. Inggih. Itu ada penyebab sujud sahwi kan semalam tuh ada jua disebutakan, anu, di antara, apa namanya, di antara penyebab sujud sahwi, fi'lu ma yubtilu amduh, mengerjakan sesuatu yang batal apabila dilakukan sengaja, wala yubtilu sahwuh, dan kada batal apabila dilakukan secara lupa. Nah, nang kaya kita bangun daripada tahiyat akhir tadi lah, bangun. Itu mun sengaja kan batal. Tapi karena tadi kita kada sengaja. Nah, langsung bebulik kayak lagi, bebulik, hanya kita tambal dengan sujud sahwi. Sebelum salam, dua kali sujud, langsung salam. Inggih. Kada usah lagi baca tahiyat, pian sudah baca tahiyat tadi ya lo. Inggih, kalau nya balum. Karena sudah baca tahiyat ya pian. Jadi langsung turun, turun, hanyar sujud dua kali, salam, Hanyar salam. Ada lagi pertanyaan? Oh, nggih. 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 Oke, jadi kayak ini. Masalah kurban lah. Orang yang belum baakikah bolehlah bakurban? Pertanyaan gitulah. Sebujurnya kurban itu sunnah. Satu, yang perlu pian pahami. Akikah pun sunnah. Ya lo, jadi sama-sama sunnah. Sama-sama sunnah. Boleh milih sebenarnya. Sama-sama sunnah. Oke. Kemudian apakah boleh jar pian tadi orang yang belum baakikah bakurban? Ya kalo? Apakah boleh orang yang baakikah bakurban? Ya sebujurnya akikah itu disunahkan sampai sebelum balig. Akikah. Lah, sebelum inya balig disunahkan baakikah. Kan disebutkan seorang anak itu murtahinun jar bi aqiqatihi, tersanda dengan akikahnya. Artinya bilanya ulama mengatakan bilanya kita bisian anak kada diakikahi, itu jar sebagian ulama dalam kitab itu kada kawa memberikan syafaat kepada orang tua. Sedangkan kita punya supaya menolongi kita di dalam kubur, ya kalo, menolongi kita, menarik kita supaya masuk ke dalam surga. Tapi mun kada baakikah kada kawa, terhalang dengan itu. Nah, sebujurnya. Dan akikah itu disunahkan sebelum balig sebujurnya. Sebujurnya nih ya kalo lah. Bilanya lalakian kan dua ikung kambing. Bilanya babinian saikung. Nah, kemudian pulang apa namanya, adapun kurban, adapun kurban itu kan waktunya bulan Julhijjah. Ya lah. Julhijjah lah, Julhijjah. Hari raya kurban. Nah, bila sampai Julhijjah kurban. Nah, jadi ibaratnya lah hubungannya apakah kada ada hubungannya sebujurnya. Yalah, pian handak baakikah silakan, handak bakorban silakan. Kada, yang pertanyaan pertama dulu. Pertanyaan yang pertama. Jadi kada ada hubungan ibaratnya antah itu akikah dengan kurban. Bilanya waktunya waktu akikah, akikah pian keluarakan. Bila waktunya ibaratnya urang bakurban, bakurban pian anuakan. Nah, sama. Kalau kada kawa diduhuluakan. Misalnya apa yo lah? Misalnya waktunya kurban ya kurban. Inggih, kada kawa diduhuluakan ai. Misalnya waktu kurban, kurban pian. Munnya keduanya bagus lagi, kalo salajur nah, bakurban iya jua, bakikah iya jua. Kada apa-apa lagi, double. Dapat dua sunnah. Akikah kah kurban kah? Akikah kah kurban kah yang diutamakan? Sama-sama sunnah apa enggak ya, apa ya lah? Sama-sama, sama-sama nih ai, sama-sama ganal pahalanya. Bakurban, ujar Nabi Muhammad, bilanya ada harta yang labih kada bakurban, bukan termasuk umat kami. Han, pulang nih. Nah, jadi bila ada kelebihan harta bakurban. Misalnya pang guru ja pas ibaratnya nih. Lahir nih anak ibaratnya bulan Julhijjah. Nah, pas bakurban, kaya apa kaytu? Nah, double ai. Misalnya kambing berarti. Berarti bakurban seikung, bakikah dua ikung, tiga ikung. Kaya itu tuh. Nah, kemudian pulang jar pian tadi masalah batujuh tadi lah. Batujuh tadi, masalah batujuh. Satu sapi tujuh orang. Bakurban nih. Nah, misalnya pang ibaratnya seikung yang ada bakikah, baanam yang bakurban. Ya, kalonya boleh, hukumnya boleh itu sah aja kurbannya. Sah aja. Sah aja kurbannya, akikahnya sah aja. Kada masalah. Inggih. Inya kayak ini nah. Apa namanya? Tujuh orang itu batas maksimal, Bu ai. Ulun guru ai jar, handak bekurban sapi seikung, seikung sapi seikung ulun seorang. Bagus, bagus banar. Ulun guru ai seikung sapi bedua, oh bagus. Seikung sapi betiga, bagus. Bagus aja. Jangan lebih pada tujuh. Jadi sah aja, kurbannya sah aja. Kada masalah. Akikahnya sah aja jua. Cuma bagusnya tuh balain pang. Jangan dihaur ampun orang beakikah, kurban akikah gitu nah. Jangan dihaur. Hadang dulu. Masalah akikah nih pulang lah, akikah. Kena ulun pelajari lagi masalah akikah tuh. Nya kan amunnya bagi anak laki-laki dua ikung kambing. Itu kan sapi lah jawabannya lo. Nah, munnya kambing nyaman aja hitungan. Satu ikung laki-laki dua ekor kambing. Satu perempuan satu kambing ya kalo. Nah, makanya itu ulun kena ulun anu kada paham. Kada, biasanya akikah tuh kambing pang rajin. Nah, itu pang kena ai dicariakan, kada tahu ulun inggih. Nya sapi pang hitungannya, hitungan sapi. Kalau kada salah pang lah seikung, kalau kada salah ulun kada anu pang lah, baluman baca pang kitabnya. Kalau nya pian handak mamakai sapi, seikung sapi tu. Inya kan kayak ini. Baakikah. Kalau korban kan sepakat sudah lah. Bakurban itu satu sapi tujuh. Satu sapi atau satu onta, satu sapi atau onta tujuh. Ya kalau maksimal satu sapi atau satu onta tujuh. Tapi kalau nya bakurban kambing satu orang, satu kambing satu seorang. Itu kambing. Kambing. Tapi kalau akikah beda hitungannya. Bilanya babinian beda, bila lakian beda. Nah, kalau nya mamakai kambing, babinian nih satu berarti kambingnya. Tapi kalau nya lalakian dua. Nah, kemudian amunnya handak mamakai sapi jua pang. Nah, itu ulun kada tahu, kayaknya seikung lakian seikung sapi kayaknya. Babinian seikung sapi jua. Handak seikung, handak taganal nih. Handak ganal. Handak ganal lagi onta. Nah, seikung dani, seikung onta. Akikahnya. Nah, akikah ya kalo. Tapi mun handak taringan, kambing. Nah, itu pang, inggih. Tapi kena dilihati. Memang kambing. Kambing. Ya kah? Kambing, sabujurnya kambing. Tapi boleh diganti dengan sapi atau onta. Oh, bagus banar. Oh, inggih. Ini lalakian. Sapi berapa ikung? Oh, daging sapi. Oh, dagingnya lain, sapinya lain, dagingnya. Di-mix, di-mix. Di-mix. Iya, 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 iya. Baik nukar kambing kada bangalih. Bapa setara-setara, baik nukar kambing. Ih, baca cerewet pian. Ih, kena dicariakan kena. Dah ya lah. Sudah asar dah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Oh ya. Doa haul. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha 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 illallah. Illallah, la ilaha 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 illallah. illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Sayyidina Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al wasil wa hadi wa baligh wa taqabbal thawaba ma qara'na minal Qur'anil azim. Wa ma qulna min qawli la ilaha illallah wa ma sabbaha bihamdi wa sallina ala Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi hadzal majlisil mubarak hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalah nuqaddimu dzalika ila hadrati Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bismillah arwahi abaihi wa ikhwani wal anbiya'i wal mursalin salawatullahi wa salamu alaihi wa alihim ajma'in. Bismillah arwahi ali kulli wa sahabah wal qarabah wa tabi'in wa tabi'i tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Bismillah arwahil arba'atil a'immatil mujtahidin wa muqallidin fid din ulama'il amilin fid darin. Arba'atil mujtahidin muqallidin ulama'il muqallidin fid darin. Wa summa thawab misala dzalika ma'a mazidi barika ila ruhi Suyadi bin Karyo Taruno. Wa ila ruh Haji Anyang, Ajang, Haji Ajang bin Busla. Allahumma ja'alhum fida'an lahum minan nar wa fika lahum minan nar wa syat lahum minan nar wa najat lahum minan nar. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum wa walidina wa usulihim wa furu'ihim. Summa ila arwahim man daja'ahum wa qarabahum min amwatil muslimin kafah am khusum ala zahir wa zakar lahum wa amal jami birrahmah wa ridwan wa askin wa ya fasihal jinan ya hannan ya manan ya man su'ilal a'ta idza stu'inan. Allahumma jubur inkisarana waqbal i'tidaran wa akhtim bis solihati amalan wa alal iman wal islam jami'an tawaffana wa anta radin anna fala tukhim bi ghaflah wa la ta'khudna ala girrah wa ja'al akhira kalamina minad dunya inda intiha ajalana qawla la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma kama ahyaytana ala ghairi maftunin wala dhadin wala mughayyirin wala mubaddil wa anta hasbuna wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.